Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Aji ami khan sob jana nishina Nagaland te HSLC aro HSSLC laga result toh declare hoishe. Aro itya ami khan Miss Machilo Yanthan logote ahikena ase. Tai toh HSLC te top one secure kurishe Christian Higher Secondary School pra. To ahibi tai logote interact kuri sabo. Miss, first of all, congratulations on your success. To apni bi enaka top one secure kuribo kurina expectation thakishe na thaka nai? Moi top one to expect kura nai. Hoilebi ni 20 tak te to ghusi jabo la, ena kurna to expect kuri thakishe. Acha, to apni bi, apni ena top one te apni la naam thika to kinaka feel hoishe? Actually, I felt very happy. Like, I had these mixed emotions. Moi iman expect bi kuri thaka nai, hoilebi ena pa to bishi khushi paishe. Isor ke bi bishi thanks ase, enaka opportunity moi ke enaka dia to. Acha, to apni bi, apni laga study preparation to kinaka thakishe? Like, timetable khan kinaka thakishe? Moi la study routine to, moi hodai school ba aina ki tu moikhan teacher khan ki shikai, utu aina puri lui na. So, itu wa moi ke bishi help kurishe. To ek din te kiman hours nishina study kuri thakishe? Ini at the most 1-2 hours imane puri thakishe. Acha, to apni bi out tuitions khan lui thakishe na lui thaka nai, na self study wai enaka top one secure kurishe? Alag subject khan to lua nai, hoilebi khali Hindi la December phale wa luishe, etu hi ase. Acha, to apni bi apni la future plans to ki ase? Like, kute puribo aro ki stream pursue kuribo? Moi science lobole mon jai na. Kile moi doctor la aim ase, moi la aim in life to. To etu karne science stream loi kena school to etia tak to ini Saint John nishili to Pranab nishina bhabna kuri ase. Acha, to aro apni ena success hua to kunba bishi important role play kurishe apni laga itu journey te? Etu to moi sob manu ke thank kuribole mon jai. Firstly, God, because without him, moikhan eku to kuribo naparibo na. So, thank you so much, tai ke, Isor ke moi ke etu, ki kobo, concentration power dia karne. And then I would like to thank moi laga former school aro moi la etia present school, because yate la teachers khan moi bishi bhal lagise, etu karne moi tuition bi laga nai, tahan la teaching method pa. And then I would like to thank moi la parents khan, tahan hodai prayerfully moi ke support kura karne, and then to all the people kun moi interact kuri daily life te. Acha, to lastly, apni bi upcoming students, etia class 10 ke thakan ke eku message convey kuribole mon jai na najai? Sure. Etu moi la message ase de, apni khan ke, like, kun kun etia present class 10 ase, nishilo class 12 la exam dibole ase. Moikhan etu exam te pura ekla hote eku nohobo na. So, daily self study, daily, moikhan daily study thakibo lage. Etu thaka nai koishe toh exam te taratari pura howa toh moikhan ketia bi eku achieve kuribo naparibo. Etu karne apni khan sob ke message dia ase. Even though etu olop toh moikhan hard work toh lage, but still there is no substitute for hard work. Toh moikhan etu kuribo lage, kurina kobo mon jai. Acha, to moi tai la ama ke bi ekta question hudibo. Aunty, apni la bacha ena top one ola to apni bi kinaka feel hoishe? Aya, first to Isor ke bishi thanks, aro first of all, apuni khan iman time olai kena bacha karne yate tak ahibo para to bishi khushi. Tai top one te olaishe kurina moikhan khobor pa time te to etu bi moikhan manu laga sathi khan para he khobor di kena enia paishe. So, khushi para eni suku pani olabo na ki kuribo enia he hoi jaishe na, moikhan bishi khushi paishe. To apni la bacha ena top one te olabo koina eku expect kuri thakishe na kuri thaka nai? Moikhan tai top one te olabo enia to expect thaka nai, because bishi manu ase student etu ama Nagaland ekla te bi ekdum bhal bhal thaka khan to bishi ase, to moikhan eni bhabi thakishe, eni 10 tak nohile five tak te to ahi jabo na, enia he bhabi thakishe. To viewers, apni khan huna nishina, tai out tuition khan bi eku lui thaka nai koishe, tai self study pai enaka top one position no secure kuribole parishe koishe. Aro alag manu khan nishina 5-6 hours bi kitab puri thaka nai koishe, khali 1-2 hours ekla puri thakishe. Aro tai ini confusion ki khan thakishe koile toh tai through net pa help, through internet pa help lui thakishe koishe. Aro tai pa ami khan ke janai dishe ki tai science stream opt kuribole mon jai aro Saint John nohoile Pranab te tai try kuribole mon jai koina bi janai dishe. To aji laga khobor imani ase. For more news and updates sai thakibi NLTV. Moi ase reporter Moilong Phom with my video journalist Tia Yangar. Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.